automne blesse mon cœur d'une langueur monotone. Tout suffoquant et blême quand sonne l'heure, je me souviens des jours anciens et je pleure. Et je m'en vais au vent mauvais qui m'emporte, de ça, de là, pareil à la feuille morte. Dans une chambre voisine, allongé dans le noir, il ôte ses souliers, s'approche du noir, puis masse dans ses yeux de fouine, bien aiguisés, avec un pan de son manteau, il pénètre dans la cuisine. Et d'un seul coup, comme un bourreau, avant que ne crie la victime, ouvre le cœur de Dieu. Se trouve entre les feux. Et quand il me regarde, ses yeux sont si doux que je sens mon cœur battre et trembler mes genoux. Laissez-moi au décembre ce chevreuil merveilleux. Je resterai sans peu dans ma petite chambre, Maurice Carrel. Le matin, grincer dans les branches, craquer sous mes pas, souffler dans les rues. Envie de voyager. Il prit sa belle écharpe beige et son bateau de noisetier. À peine arrivé en Afrique, il se sentit très fatigué. Il fut piqué par un moustique à l'ombre d'un grand cocotier. La souris du lundi a mis un chapeau gris. La souris du mardi a croqué de radis. La souris du mercredi a dansé toute la nuit. La souris du jeudi a lavé son tapis. La souris du vendredi a dormi sur son tipi. La souris du dimanche du samedi a ouvert son parapluie. La souris du dimanche a cueilli 1000 pervenches. D'une chambre voisine, un homme surgit dans le noir. La page de l'armoire se raconte des pieds, ses yeux en fauteuil, dans la nuit, rien n'est visible. Un jour, il était très heureux. Avec son représentant, ses yeux verts au charbon, son balai menaçant et son chapeau melon. Le soleil a brillé à midi dans le pré, je n'ai rien retrouvé. Le bonhomme a filé, Jason et Momo. Deux petits poussons. Celui-ci court par ci. Celui-ci court par là. Ouh, voici le loup. Cachez-vous. La souris du lundi a mis un chapeau gris. La souris du mardi a croqué de radis. La souris du mercredi a dansé toute la nuit. La souris du jeudi a lavé son tapis. La souris du vendredi a dormi sur son tipi. La souris du samedi a ouvert son parapluie. Et la souris du dimanche a cueilli 1000 pervenches. Feuille de colle. J'ai vu les feuilles rouges. Elles volaient. J'ai regardé les feuilles jaunes. Elles volaient. J'ai regardé les feuilles brunes que le vent poussait. Rouge, jaune, brune, chacune dansait. Isabelle Jacquard. Notre destinée par le ciel, dans l'avenir des autres flots, nouvel ange joyeux. Je crois ne suis sonneur de cloche carillonneur, pour m'ouvrir à tout le monde, à ceux qui voguent sur l'onde, et ceux qui vivent dans l'horizon. Le pan, en faisant la roue, cet oiseau dont le plumage traîne à terre, apparaît encore plus beau. Mais il découvre son derrière Guillaume Apollinaire. Bravo. La poésie du les mots sortent Je suis un imbécile. Dernièrement, j'ai rencontré un monsieur qui se vantait d'être un imbécile. Il disait « Je suis un imbécile ». Je lui ai dit « Monsieur, c'est vite dit. Tout le monde peut dire « Je suis un imbécile ».
Il faut le prouver. Il m'a dit, je peux. Et il m'a apporté les preuves de son imbécilité avec tellement d'intelligence et de subtilité que je me demande s'il ne m'a pas pris pour un imbécile. Raymond Devaux. Waouh. Que l'on pour notre Le mois de janvier s'en est allé. Voici maintenant le mois de février. Dame Galette a fait son temps. Place à Demoiselle Crêpe à présent. Rien de plus simple pour la préparer. Farine, lait dans un saladier, puis le beurre bien complété. Cette pâte pour le salé au sucré. Demoiselle Crêpe est exigeante. Elle doit être légère et succulente. Dans une poêle chaude, elle s'habille. La voici prête pour nos papilles. Karine Persillet. Et le reflux. Cet été, sur la plage, il y avait un monsieur qui riait. Il était tout seul. Il descendait avec la... Je lui dis... Il riait. Il descendait avec la mer. Il remontait avec la mer. Je lui dis, pourquoi riez-vous? Il me dit, c'est le flux et le reflux. Je lui dis, eh bien quoi le flux et le reflux? Il me dit, le flux et le reflux me font marrer. Raymond Devaux. Couvre la terre, je suis seule, il n'y a plus de mer. Il fait si chaud sous votre toit. Toc toc, bonne gens, ouvrez-moi. Je me contenterai des miettes qui resteront dans vos assiettes. Comme on doit être bien chez soi. Toc toc, bonne gens, ouvrez-moi. Maître Corbeau, sur un arbre perché, tenait en son bec un fromage. Maître Renard, par l'odeur alléchée, lui tint à peu près ce langage. Et bonjour, monsieur du Corbeau, que vous êtes joli, que vous me semblez beau. Sans mentir, si je fais hommage, ça rapporte à votre plumage, vous êtes le phénix du doute de ses voix. À ces mots, le Corbeau ne se sent pas de joie, et pour montrer sa belle voix, il ouvre la... C'est un trou de verdure où chante une rivière. Accrochant follement aux herbes des haillons d'argent où le soleil de la montagne fière brille. C'est un petit val, mousse de rêve. Un soldat, jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu d'or. Il est étendu dans l'herbe, sous la nue, pâle dans son lit vert où la lumière pleut. Les pieds dans les gailleuls, il dort, souriant comme sourirait un enfant malade. Il fait un sol. Nature, verse-le chaudement, il a froid. Les parfums ne font impressionner sa jambe. Il dort dans le soleil, la main sur sa poitrine, tranquille. Il a deux trous rouges au côté droit. Arthur Rimbaud. Bravo.